Bienvenue ka Guinée Musique ɗo, abonnez-vous et partagez aussi. Voilà la famille, haray hannde kadi hiɗen wondi ɗo e Aziz kañum e Safiyatu. Voilà, haray ɗon anndi ɓe holliti en, haray ɓe joué nden ɗo série titre makko on, La Belle Sœur. Haray non série on ɓe joué mo haa o waɗi fin. Haray vraiment jama on fof ndaari série on, yimɓe e série on heɓi fii moƴƴa non. Haray ɓe holli jama on kadi leçon e nder série on. Haray ɓe weltanama moƴƴa moƴƴa. Haray toujours kadi ɓe holli en kadi. Ɗon anndi ɓe no wakkili nde oɗo série no lanna, haray ɓe prépari goɗɗo goo kadi. Haray ɓe holli en kadi nouveau série goo no arde, haray non ko honɗum watten, ko yo abonnoɗen ka chaîne maɓɓe YouTube. Voilà, ko yo abonnoɗen ka chaîne maɓɓe YouTube, e Safiyatu. Hara o yejjitaali kadi abonagol kadi ka chaîne Aziz, ɓay ɗon anndi ɓe wakkili moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Vraiment, sa ndaari série ji maɓɓe ɗin, a yiyay hoore ma e mum. Haray comme ko ɓe woli kon série on wanaa ndaarugol tun, ko si tawi a heɓay nafa e nder mum. Haray ko ɗum ɗon ko haray ko yaw soutenir ɓe, soutenirgol ɓe ngol non ko abonagol ka page ji maɓɓe Facebook e ka chaîne ji maɓɓe YouTube. Voilà, abonnez-vous et partagez aussi. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko si tawi ɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a contactay.